अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह वहदहु ला शरीका लहु وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله ثم لا يتبعون ما أنفقوا منا ولا أذى ما أنفقوا منا ولا أذى لهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون इस आयत का तर्जुमा ये है कि वो लोग जो अपने अमवाल अल्लाह की राह में खर्च करते हैं फिर जो खर्च करते हैं. Demin okuduğum ayetin meali şöyledir. Mallarını Allah yolunda harcayanlar, sonra harcadıklarından sonra birisine minnet etmeyenler yahut birisine eziyet ederek arkasından gitmeyenlerin ecri, mükafatı Allah katındadır. Ve onlara bir korku olmayacak ve onlar üzülmeyecekler. Bu ayetin konusunu nasıl Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın inananlar nasıl onu idrak ediyorlar, başka birisi öyle bir şekilde onun idrakı içinde değildir. Hiç bir çıkar beklemeden mal fedakarlığında bulunurlar. Mali fedakarlığını arzu ederler. Ve eğer ona göre veremezlerse arzu ettikleri gibi huzursuz olurlar. Eski Ahmedilerin durumu böyledir ve yeni Ahmedilerin durumu da aynen böyledir. Daha dün bir aile bana geldiler. Karı koca çok bilgili insanlardır. Doktora yapmışlardır ikisi. Çocukları dahi çok uysaldır. Ve dine doğru rağbetleri vardır. Rağbet ederler. Daha gençtir. Yeni Ahmedidirler. Fakat büyük cemaat ile büyük alakaları vardır. Ve bir sancı vardır kalplerinde. Bir çocuk daha genç olmaya başlamıştır fakat din konusunda çok ciddidir. 12-13 yaşlarındadır.
Bu aile birkaç ay biat etmişti. Bugünlerde onların durumu işleri yoktur. Daha yeni tahsillerini tamamlamışlardır. Tahsil edindikten sonra dünyanın durumuna göre işleri yoktur. Zor bir şekilde geçiniyorlar. Hatta borç alarak geçiniyorlar. Kadın, ev kadını, bu ailenin ev kadını, çocukların annesi çok sancılı bir şekilde bana dedi ki benim kalbim çok huzursuzdur. İş olmayışı neticesinde biz çanda veremiyoruz tam olarak. Ben ona nasihat ettim. Dedim ki sizin durumunuza göre verebildiğiniz yahut verdiğiniz yeterlidir. Ancak sık sık bunu söylüyordu. Ben hiçbir fedakarlıktan geri kalmak istemiyorum. Diğer Ahmedilerden geri kalmak istemiyorum. Halbuki birkaç ay önce biat ederek cemaate katıldılar. Çok huzursuzum ben dedi bana. İşte bu inkılap biat ettikten sonra Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam Hazretlerine inananların tabiatinde gerçekleşen bu inkılap bir fedakarlığa minnet etmek bir yana o zaten söz konusu olamaz. Bu huzursuzluktur ki biz niye fedakarlık yapamıyoruz? Yahut yüce bir şekilde niye fedakarlık yapamıyoruz istediğimiz gibi. Sonra bazen bazı cemaat üyelerine karşı bir sebepten dolayı onlara ceza veriliyor. Şundan çanda alınmayacak deniliyor. Bunun üzerine huzursuz olarak bana yazıyorlar. Başka bir ceza verin. Fakat bu ceza vermeyin bana. İlk olarak biz özür diliyoruz, af diliyoruz. Hangi suçtan dolayı bize bu ceza verildiyse biz onu yok etmeye çalışacağız, ıslah etmeye çalışacağız. Ancak eğer ceza verirseniz, vermek isterseniz Allah aşkına çanda vermekten bizi alıkoymayın. Çünkü bu bizim hayatımız budur. Çok acayip bir cemaat, olağanüstü bir cemaat Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam ortaya koymuştur, ortaya çıkarmıştır. Mal fedakarlık ile bunlar huzur buluyorlar. Ve buna mani olmakla onların kalpleri huzursuz oluyor. Onun için bugün yeryüzünde başka öyle bir cemaat yoktur. Bu hislere sahip olan Ahmediye cemaatinin muhaliflerinin iddiaları çoktur. Ancak bu açık bir şekilde kendi insanlar arasında yaptıkları konuşmalarda biz onu çok duyduk, çok dinliyoruz ki Kadiyaniler yahut Merzailer her ne bize diyorlar ki kendi gayeleri için ne kadar büyük fedakarlıklarda bulunuyorlar. Ve siz bir caminin çandası için ya filan işin için çanda istiyoruz ama vermiyorsunuz. Dikkat etmiyorsunuz. Ve gayri Ahmedilerin, ulemaların yahut mollarların yahut yönetimlerin bu böyle konuşmaları yalnız Pakistan'da, Hindistan'da değildir. Aksine Afrika'nın İslam ülkelerinde dahi biz bunları dinliyoruz. Sonra belli bir çanda verdikten sonra öyle açıyoruz ki sanki biz filan cami için yahut filan insanların amme faydası için, kamu faydası için şu kadar para verdik diyorlar. Sonra verdikleri komiteler, bazen komitelere verirler. Onlar arasında kavgalar çıkıyor. Biz şu kadar para verdik, onun hesabını verin. O öyle harcanmamıştır verdiğimiz gibi. Tam doğru bir şekilde harcanmamıştır diye kavgalar çıkıyor kendi aralarından. Bu da Allah-u Teala'nın lütfudur cemaat üzerinde. Ki Ahmediye cemaatinin parasında bir bereket vardır. Allah-u Teala bir bereket vermiştir. Bu bereketi ötekilerde görmemiz mümkün değil. Geçen günlerde ben
Almanya Cami Ahmediye'nin açılışını yaptım. Orada bir gazeteci, Müslüman olan bir gazeteci, hatta Pakistanlı bir gazeteciydi, bana sordu. Bu proje için hükümetten bir yardım alındı mı yahut başka bir yerden? Ben dedim ki bizim bütün işlerimiz cemaatin üyelerinin çandalarıyla oluyor, Allah-u Teala'nın lütfuyla. Ve bu bina dahi Ahmediye cemaatinin üyelerinin para çandalarıyla yapılmıştır. Fakat bunun üzerinde harcanan para, eğer bir hükümet bu kadar bina yapsaydı yahut başka bir kuruluş onu yapsaydı, para harcasaydı bu bina için, bundan kat kat daha fazla para harcanırdı. Allah-u Teala cemaat malında bereket koymuştur, malına bereket vermiştir ve az parayla büyük işler yapılır. Onun için biz hangi Ahmediye cemaati üyeleri hangi hayırlı niyetle çanda veriyorlarsa o derecede bunlarda Allah-u Teala buna bereket verir. Burada şuna da işaret etmek istiyorum. Tabii ki çanda verdikten sonra cemaat üyeleri sormuyorlar ve minnet etmiyorlar. Ancak harcayan insanlar, yönetim, cemaatin yönetimi çok fazla dikkatli davranmaları lazım. Parayı çok dikkatli bir şekilde harcamaları lazım. Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın dualarının neticesinde biz bu bolluk görüyoruz. Ve inşallah Teala bu bolluk ve bizim paradaki bereket, biz onu görmeye devam edeceğiz. Ancak Hz. Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın şu sancısını da gözlerimizin önünde bulundurmalıyız ki para gelmek meselesine ben hiç üzülmüyorum. Bu harcayanların kalpleri maddiyata yönelmiş olmasın ve cemaat mallarının sancısını duymuş olmasınlar. Bu cemaatin mal harcamanın bir yolu vardır. Değişik yerlerde yönetim yapılır, hesap yapılır. Fakat nerede hesap vermeleri lazımsa, nerede para harcamaları gerekirse Allah'tan dua ederek ve istiğfar eleyerek Allah'tan yardım dilemek lazım. Cemaat çoğalırsa, cemaatin çoğalında bolluk olursa, genişlik olursa orada muhalifler kendi çabalarını çoğaltırlar. Aynı şekilde münafıklar vasıtasıyla dahi cemaat içinde bozukluk yaratmaya çalışırlar. Tabii ki çabaları faydasız olur. Fakat bizim daima dikkatli kalmamız ve istiğfar elememiz ve dua etmemiz lazım ve duaya yönelmemiz lazım. Yüce Allah'ın cemaat üzerinde ettiği lütuflar her zaman Allah-u Teala'nın yardımının manzaralarını biz görmeye devam edeceğiz. Ne zamana kadar ki biz Allah ile kendi alakamızı kuvvetli kılmaya çalışacağımız müddetçe biz Allah-u Teala'dan yardım görmeye devam edeceğiz. Ben hiçbir zaman üzülmedim ki filan iş nasıl tamamlanacak. Allah-u Teala bizzat kendisi hazırlıklar yapar. Bir plan yapıldığı zaman nasıl Ahmedilerin kalplerini Allah-u Teala indirir ve nasıl onlar mali fedakarlığında bulunurlar fazlaca. Bu da Allah-u Teala'nın hayret verici bir işidir. Allah-u Teala'nın rızası uğruna mal fedakarlığı zamanı gelince Ahmediler kendi ihtiyaçlarını bir tarafa atarak mal verirler. Aç kalmayı ya tahammül ederler, fakat çanda vermeyi işine tahammül edemezler yahut onu azaltmayı düşünmezler. Peygamberlerin cemaatlerinin alameti budur. Onlar her çeşit fedakarlık için hazır bulunurlar ve hazır olurlar, yaparlar ve derler ki biz asla bir şey yapmadık derler. Cemaatin minnetini düşünürler. Allah-u Teala'nın minnetini düşünürler ki onlardan çanda aldı. Söylediğim gibi çanda alınmazsa
genellikle huzursuz olarak bu cezayı geri almamızı isterler ve ricada bulunurlar. Cemaatin minneti üzeri olarak bizim üzerimizde eğer bizden çanda alınırsa, yeni cemaate katılanlar, cemaat nizamını anlayanlar, güzel terbiye görmüş olanlar mal fedakarlığında ilerlemeye çalışırlar. İleri adım atarlar. Bazen cemaat bazı çandalar için, gönüllü çandalar için bir hedef koyarlar. Eğer orada bir azalma olursa zengin olanlar kendileri derler ki bu az olan parayı biz tamamlayacağız. Onların içinden bir ses çıkmakta olur. Bir mecburi olmaz. Biz onları mecbur tutmuyoruz. İçten bir ses çıkıyor. Bu eksikliği gidermeliyiz. Bu niyedir bu? Şundan dolayıdır ki Allah-u Teala'nın sesini onlar duymakta olurlar. وَلَا خَوْفٌ عَلَيْهِمْ وَلَا هُمْ يَحْزَنُونَ. Onlara bir korku olmayacak ve onlar üzülmeyeceklerdir. Onların son hayatına iman ve yakini aldırış ederler. Onun için onlar mali fedakarlıkta bulunurlar. Onların durumu böyle olunca Allah-u Teala onlara cennet müjdesini verir. Onlar yüce istikbalini hazırlamakta olurlar. Ki onun sonu bu dünyadan ayrıldıktan sonradır. Ancak Allah-u Teala yalnız öldükten sonraki günahlar, işlerden bahsetmez. Bu dünyada dahi Allah-u Teala kimseye borçlu kalmaz. Burada dahi büyük ecirler verir Allah-u Teala. Bir hadisi kudsi vardır. Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki Allah-u Teala demiştir: Ey İbni Adem, ey Adem oğlu, sen harcamaya devam et, ben sana vereceğim. Allah-u Teala verir herkese. Fakat her kim onun dini uğruna harcarsa onun üzerinde Allah-u Teala'nın büyük lütufları olur. Bağışları olur. Onun için Allah-u Teala hiç kimseye borçlu kalmaz. Şart şudur ki iyi niyetle onun rızasını elde etmek uğruna bir fedakarlık yapılsın. Şu anda ben bazı hadiselerden bahsedeceğim. Bunlardan anlaşılacak ki dünyanın her ülkesinde, zenginlerde ve fakirlerde dahi Ahmedilerin kalbinde Yüce Allah özel bir his, fedakarlık hissi uyandırmıştır ve sonra her birine onun imanında, yakininde çoğaltmak için, ilerletmek için bu fedakarlıklardan sonra Allah-u Teala bağışlarda bulunur. Onlara çok lütuf eder. Yeni bir cemaatin mal fedakarlığının olayından bahsedeyim. Afrika'nın uzak bir yerinde ve yalnız mal fedakarlığı anlaşılmıyor bundan. Hilafete bağlılık dahi anlaşılıyor. Niger bir ülkedir Afrika'nın uzak yerinde. Oranın muballiği bana yazıyor. Bu sene Celsa Salana zamanında muballiklerin toplantısı vardı. Orada ben onlara dedim ki Afrika'nın muballiklerini muhatap olarak Afrika'da çandaya katılanların sayısında daha yer vardır. Onu çoğaltalım. Bununla alakalı olarak kendi yerlerinde gittikten sonra orada söz ettiler. Kendi Bernikoni bölgesinin cemaatine mesaj verdiler. Emirül Muminin böyle demiştir. Onlar hemen lebbek dediler bu sese ve mal fedakarlığını çoğalttılar. Onlara denildi ki önce katılmamış olanlar dahi katılsınlar. Hemen etkili oldu bu. Bu region, Bernikoni regionu mıntıkasının cemaatleri sizin sesinize lebbek diyerek, biz hazırız diyerek, geçen sene orada tarla sahibi cemaatlerdir, köylü cemaatler, paralar olmuyor, nakit peşin cins olarak verirler. 16 çuval verdilerse geçen sene, bu sene küçük bir köy, 150 kişi orada yaşıyor.
52 çuval verdiler bu sene ve ayrıca peşin para dahi verdiler फिर अमीर साहब kazananlar. Geçen seneden कि जमात 2 kat fazla parçanda verdiler. गांव की तरफ से पैगाम आया Sonra Niger amiri yazıyor. दे के अनाज की बोरियां आकर ले Cemaat Gadan Brau ये लेकर वापस आ रहे köyü tarafından mesaj geldi. 10 बज रहे थे Çandanın हम एक अहम torbalarını alın gelin bizden. दावा Gelin alın. तो देखा है कुछ Gece saat 10 idi biz Ahmedi bir köye 10 बज रहे हैं और हाथ से रुकने का Dabgava'dan हमने गाड़ी रोकी geçtik. Orada gördük ki bazı gençler bizi bekliyorlar orada. Saat 10 oldu gece के इस रास्ते से ve durun dediler. Biz orada durduk. Onlar anlattılar ki biz गांव की जो थी Sadı Sahibi Lajna'nın emrinden dolayı burada akşamdan beri sizden geçeceğinizi bekliyorduk. लजना जो थे Sadır Sahibi Lajna bu köyden çanda için चुनाचे cins ve peşin olarak çanda biriktirdiydi. अपने तौर पर मेहनत की Kendi parasını ayrı vermek istiyor Lajna. Lajna kendisi dahi çaba sarf etti. वो देने के लिए वहाँ खड़े थे Çaba sarf ettiler छोटी ve kendi tahıllarını ayrıca biriktirdiler ve o hizmetçiler vermek için orada bulunuyorlardı. Küçük bir cemaat, fakir bir cemaat, अलाडा रीजन के वाले çok कि सोयो गांव के सदर से öyle vefalarını gösterirler. Sonra Benin'den Alada regionunun muballigi yazıyor. Soyo köyün sadrı, एक खुदा sadır cemaati bir sene önce müşriklerden उनसे जब वक्त Ahmedi olmuştu. Önce müşrik idi, sonra Ahmedi oldu. 450 फ्रांक Bir Allah-u Teala'ya inanmaya başladı. चंदा में दे दी और ये भी ना सोचा कि आज दोपहर को क्या खाएंगे Ondan vakfe cedid çandasını almak için gittiğimiz zaman 400 küsür frank verdi. Ve düşünmedi ki bugün öğleyin ne yiyeceğim. Çünkü evde başka para yoktu. Motosikletli bir rikşa çalıştırıyor. Motosiklet ile birlikte dışarı çıktı ki Allah-u Teala mutlaka bir şeyler verecek. Öğleyin değil akşam yiyeceğiz. Ne fark eder? Motosiklete petrol dahi borç alarak aldı, koydu. मैंने दोपहर Ve daha sonra 1000 frank para ile geri döndü ve dedi ki bakın Allah-u Teala'nın इतनी सवारियां दी bana karşı davranışı, ben öğle yemeğimi dahi düşünmemiştim ve petrol dahi borç alarak almıştım. Allah-u Teala bana o kadar fazla insanlar verdi ki ben borçlu olarak evden çıktım. 2000 frank gibi büyük bir para ile geri döndüm. साहब बुकीना फासो बयान Ve şimdi ben onun yarısını yine çanda veriyorum. Bütün borçları ödedikten sonra bu kadar para birikti elimde. Burkina Faso'nun amiri yazıyor bana. माँ का चंदा दान Bobo regionun yeni bir növ mübayi Kambore Said sahip diyor ki malın az oluşundan dolayı 3 aylık çanda vermedi ve hırsızlık dahi oldu evinde ve genç çocuğu hasta oldu. Sağlığa kavuşmadı. Her çeşit tedavi ettirildi ama sağlığa kavuşamadı. Bir gün diyor ki ben rüya gördüm. कि आपने कई माह से Halifetul Mesih'i gördüm. Beni gördü diye, demek ki rüyasında. 30 दिनों में अदा कर दूंगा Geliyor ve bana diyor ki 30 दिनों में चंदा अदा कर siz kaç aydan beri çanda vermedin? Ben rüyada diyorum ki inşallah 20 gün içinde vereceğim. Ve daha sonra çaba sarf ederek 20 günde çandamı verdim. अच्छी नौकरी भी मिल गई Eda ettim. Aynı gün खुदा ताला ने benim çocuğum kamil olarak şifa buldu. Ve şifa bulmakla kalmayıp eskisinden daha güzel bir iş buldu. Ve onun bereketiyle Allah-u Teala bana da iş lütfetti ki ben yeni motosiklet satın aldım. Ve bütün bu bereketler mal fedakarlığının idi ki Allah-u Teala halifenin dikkat ettirmesi neticesinde ben çanda vermiştim. Şimdi yeni Ahmedilerin imanlarını dahi Allah-u Teala kuvvetlendirir. Burkina Faso regionunun bir muballi bana yazıyor. Odugo. Bu bölgenin Noki Badala adlı köyde köyün sadrı Sadır cemaati Calu Sita diyor ki bunlar çiftçidirler. Ahmediye cemaatine katılmadan önce çiftçilik yaparlardı. Fakat o kadar fazla tahıl ellerine geçmemişti. Ahmedi olduktan sonra şimdi ellerine geçtiği gibi. Ve bir tek sebepleri vardır, o da çandadır.
Biz Ahmediye cemaatine katılalıdan beri, çanda vermeye başladığı beri bizim durumumuz değişmiştir ve çanda vermeye başladığımızdan beri bizim tahılımız çok bereketlenmiştir. Çandadan o kadar fazla bereket oldu ki başlangıçta biz 2 torba çanda verirdik. Şimdi bu sene 7 torba çanda verdik. Mollalar diyorlar ki bunlar para vererek Afrika'da fakir insanlara Ahmediye çekiyorlar. Cemaat ne verecek? Bakın onlar kendileri fedakarlık yaparak cemaate katılırlar. Mali cemaatinin amiri yazıyor bana. Bizim bir muallim Abdülkadir anlattı ki cemaat Saviti de Ahmedi gençler, erkekler ve kadınlar ayrı ayrı tarlayı sürerler çanda için. Çanda için kendi tarlaları dışında ayrı bir çanda vermek için tahıl ekilir. 2011 senesinde çanda almak için biz oraya gittiğimiz zaman kadın erkek ayrı ayrı çanda verdiler. Erkeklerin çandası biraz fazlaydı. Torbalar sayıldığı zaman biz o torbaları sayarak aldık. Kadınlar dediler ki biraz durun, gitmeyin. Evlerine geri döndüler ve biraz daha fazla 2 torba getirdiler. Erkeklerin 1,5 torba fazlaydı. Kadınlar erkeklerden geri kalmak istemedilerdi. Onun için 1,5 torba yerine 2 torba daha fazla verdiler. Mali amiri yazıyor. Bir nev mübayi Said Bey 7-6 ay önce cemaate katılmıştı ve 10.000 sifa çanda verdi frank. Bizim muallimimiz gittiği zaman dedi ki ben biyet etmeden ve çanda vermeden önce ben hasta olurdum, ben ve çocuklarım ve karım ve bizim birçok fazla para tedavi için giderdi. Ama çanda vermeye başladığımdan beri ben ve benim karım ve çocuklar sağlıklıyız ve az hastalanıyoruz ve tedavi için fazla mal harcanmıyor. Bu çandanın bereketidir. Uganda amiri yazıyor. Uganda'da Ahmediler mal fedakarlık konusunda olağanüstü bir şekilde ileri adım atıyorlar. Bizim zengin bir dostumuz Süleyman Mugabi Ambala'dandır. Kampala Nev Mobayillerin bölgesinde cami yaptırdı ve bir okul verdi ve 50 milyon şiling verdi. Başlangıçta ona bir caminin yapılışı kendisine havale edilmişti. Kendisi diyor ki ben para vermeye başladığımdan beri ben anlayamıyorum nasıl ve nereden Allah-u Teala bana veriyor. Gambiya amiri yazıyor bana. Bir dost Abdullah Bey eskiden beri vakfecilik çandasını vermiş idi. Tekrar istendiği zaman eskisinden daha fazla çanda verdi. Daha sonra hatırladığı zaman 2 defa çanda verdiğini çok memnun oldu. Bu halifenin en bereketli bir bereketidir. Ben ne kadar verirsem azdır. Burkina Faso'nun muballi yazıyor bana. 2012 senesinde Bakumbo Adam adlı birisi camiye geldi ve dedi ki ben her gün radyoyu dinliyorum, Ahmedi radyosunu. Bizim evde yalnız bu radyo vardır. Ne kadar bu radyo İslamiyet'e hizmet ediyorsa kelimelerle onu anlatmak mümkün değil. Ben şükür etmek için başka bir şey veremeyeceğim. Biraz para vermek istiyorum. 100.000 frank verdi. Bu çiftçiler için çok zordur tabi. Bu büyük zat cemaat çandasının nizamını kendisine anlatıldı ve ondan sonra verdiği çandanın dahi faturası verildi.
fişi verildi kendisine. Gayri Ahmediler dahi etkileniyor. Tebliğ yapıyorsun, İslamiyet'i onun için ben size veriyorum. Kendisine çanda nizamı anlatıldığı zaman Ahmediye cemaatinin doğruluğu benim kalbime girdi. Ben Allah için çok çanda verdim. Fakat çandanın o kadar şeffaf nizamı Ahmediye dışında ben başka bir yerde göremedim. Beninden lokal muallim, yerel muallim yazıyor. Garba İbrahim'in hamile karısı kendisi ile birlikte götürdüler. Onun kayınları hamile, orada çocuk doğdu. Çocuk geri almak için çok çalıştı ama bir şey elde edemedi. 5 sene önce Ahmedi olmuştu fakat durumundan dolayı kimseye söylemedi. Bu sene davayı da kaybettiği zaman Muallim Bey'e gelip hikayeyi anlattı ve dua için söyledi. O günlerde Vakfe Cedid'in çandası durumuydu. Ben dedim ki bizim imanımız şudur ki Allah yolunda mal harcamakla insanların problemleri hallolur. Sen Ahmedisin zaten. Çanda vermiyorsun. Biraz çanda ver arada bir. Bununla Allah-u Teala senin zorluklarını giderecek. Garba Hanım Vakfe Cedid 2000 frank çanda verdi. 3 gün önce telefon aldı. Allah-u Teala lütfetti. Benim çandamın bereketini bana göstermiştir. Benim çocuğumu bana verdirmiştir. Benim kayınpederim onu geri getirmeye başladı. Ne bunu al ve bir karşılık istemedi. Halbuki daha önce ben onların bütün parayı vereceğimi de söylüyordum ama vermiyorlardı çocuk bana. Çocuğu bana vermiyorlardı. Tanzanya'dan Hasan Tevfik Bey bana yazıyor. Az çanda verildi eskiden. Müballik dikkatini çekti. Evde ziyafet verdi. Çanda konusunda detaylı olarak anlattı. Allah-u Teala lütfetti. Ve şimdi diyor ki çanda vermeye başladım ve çoğalttım çandamı. Eskiden benim bir malım yoktu. Şimdi Allah-u Teala'nın lütfuyla vesiyet nizamına ortağım ve çandanın bereketiyle birkaç sene içinde ayçiçek yağını çıkarmaya başladım. Bir fabrika kurdum. Dodoma'da ben tarla saha satın aldım. Ev dahi hazırladım. Ve doktora yapıyorum ayrıca. Ve Allah-u Teala'nın lütfudur, çandanın bereketidir ki ben bütün bu işler bana nasip oldu. Hindistan ile alakalı olan bir bey vardır. Kalikat yerinden. Onun çandası Vakfe Cedid çandası Allah-u Teala'nın lütfuyla 200.000 rupidir. Ve gücünden daha fazla çanda veriyor ve Allah-u Teala'ya güvenerek diyor ki ben çanda ya vereceğim. Allah-u Teala benim işlerimi bereket verecek ve benim işim çoğalacak. Sene bitince Vakfe Cedid için oraya gittiğimiz zaman dedi ki dua edin. Bu sene benim hesabımda para yoktur ve birkaç gün kalmıştır sene bitmesine. Çek verdi ve Allah-u Teala lütfetti ve sene sonunda para eline geçti ve bütün o para ödenmiş oldu. Aynı şekilde Hindistan'ın Kerala'dan olan bir dost vardır. Allah-u Teala'nın lütfuyla musidir. Çanda konusunda ben baktım, inspektör diyor. Her çandanın ayrı ayrı kutuları vardır. Sonra karısına dedi ki kendi mal cüzdanını aç, oradan para çıkarmak dışında 175 rupi fazla çanda verdi. Allah-u Teala'nın lütfuyla şimdiye kadar 700.000'den daha fazla para çanda veriyorlar. Eskiden dikkat yoktu, şimdi çok dikkat etmeye başlamışlardı. İkbal Kandori muhasebeci, Vakfe Cedid'in muhasebecisi Andhra Pradesh'ten yazıyor. Ahmediye cemaati Churchala'nın bir arkadaşı vardır.
25 yaşında fakat mal fedakarlık konusunda birinci derecededir Andhra vilayetinde. 2011 sene için 66 bin yazdırmıştı. Fakat işi olmayışı neticesinde verememişti. Çok utanıyordu bundan dolayı. Şimdi tabii söz verdi ama veremedi, mecburiydi. Birkaç dost ona dediler ki merkezden af dile. Ama hayır, o kadar hissi davranıyordu ki dedi ki ben Allah-u Teala'nın rızası için söz verdiydim. Allah-u Teala mutlaka bana yardım edecek. 2011 senesinde tekrar bana sorduğu zaman geçen sene mukabil çoğaltarak 77 bin rupilik söz verdi. Halbuki o zaman dahi mal sıkıntısı içindeydi. Mayıs'ta ben para almaya gittiğim zaman geçen seneki çanda ve bu senenin çandası yerine 24 bin rupi daha fazla verdi. Ve dedi ki bu çandanın bereketidir ve halifenin dualarıdır ki ben bu mal feda sıkıntısından kurtuldum ve her iki senenin çandasını bir senede ödüyorum. Sonra Hindistan'dan Vakf-ı Cedid muhasebecisi Ayyar Nisar Bey yazıyor. Vakf-ı Cedid'in mali tur ettim. Ben Tamil Nadu vilayetine gittim. Nazım Mal Vakf-ı Cedid benimle birlikteydi. Öğle yemeğimiz bir arkadaşın evinde yedik. Salman Bey'in evinde. Muhlis İhlas sahibi Ahmedi'dir. 2011 senesinin çandası 160 bin idi. Ve bu para sene sonunda verme konusunda sıkıntıya girmişti ve çok zora girerek vermişti. Bu sene bütçesini isteyerek 550 bin olarak yatırdı. Ben korktum. 160 bin rupi az vermişti zorlukla katlanarak. Şimdi onun 3 mislini nasıl verecek? Kısacası Nazım Bey birlikteydi. Ben yazdım bir çarem yoktu. Yemekten sonra biz oradan çıktık dua ettikten sonra. İkinci bir eve gittik. Yarım saat sonra Nazım Mal ile birlikte camiye gittiğimiz zaman caminin önünde duruyordu o zat. Nazım Mal ve ben arabanın içindeydik. Süleyman Bey hemen geldi ve bir plastik torbasını bize verdi. Ve dedi ki yemekten sonra tatlı yemek lazım. Ben dedim ki muhasebeci, inspektör bu hastadır, diyabet hastasıdır, bu yiyemeyecek, ben yiyeyim. Torbayı bana vermek üzereydi. Bu zat dedi ki çanda sözü veren torbayı veriyordu, tatlı torbasını. Bunu yiyerek, dua ederek verin. Molla Bey torbayı açtığı zaman bir şey ağzından ses çıkmadı. Tekrar sordum. Yine konuşamadı. Nazım Bey o torbayı kendisine verdi. Baktım ki içinde 550 bin rupi vardı. Ben gözlerimden yaşlar aktı. Dualar ağzımdan çıktı. Nasıl Allah-u Teala lütfetti ve o parayı hemen verdi. Sadr Brampton Kanada yazıyor. Bir arkadaş İngiltere'den buraya geldiydi. Kanada'da refugee ilticaya girdi. İlticada karışık oldu. Annesini Almanya'ya göndermek için $5,000 biriktirmişti. Çanda sorulduğu zaman $5,000 vermekle kalmayıp ayrıca dahi elinde olanı verdi. Allah-u Teala ona mukabil ona lütfetti. Onun ilticası kabul edildi.
Annesi dahi bir ay sonra Almanya'ya ulaştı. Norveç amiri yazıyor. Bir gün bir lokal bir cemaatte Beytül Nasr Camisi'nin yapılışına dikkat ettim. Kar yağıyor iken Abdurrahim Ahmedi merhum bizim merkezimize geldi ve ricada bulundu. 70.000 kron vardır elinde. Hepsini cami için vermek istiyor. Böylece bazı kimseler hiçbir üzüntüye kapılmadan Allah-u Teala'nın rızası için veriyorlar. İyi niyetle verilen Allah-u Teala'nın huzuruna mutlaka kabul edilecek ve Allah-u Teala mutlaka onun karşılığını verir. Birkaç olayı ben beyan ettim. Bunlar bitmeyen işler, hikayelerdir. Mali fedakarlığın hikayeleri. Bu öyle insanlardır ki mal fedakarlığına söz vererek tamamlamak için her çabayı sarf ederler. Bundan sonra ben şimdi Vakfe Cedid'in yeni yılını açacağım. Geçen senenin bazı raporlarını da beyan edeceğim. Allah-u Teala'nın lütfuyla 55. 2012 senesiydi. Aralıkta bitti. Cemaat 5 milyondan küsur fazla para verdi. Geçenden daha fazla 300 bin daha fazladır bu. Geçen seneden. Pakistan birincidir maşallah. Onun dışında dış dünyada ikincisi yahut dış dünyada eğer bakarsanız birinci diyelim. Bu sene sizin için dahi bir müjde vardır. Bu sene Vakfe Cedid İngiltere bütün dünyada birinci derecededir. Elhamdülillah. Amerika ikinci sıradadır. Almanya üçüncü sıradadır. Kanada dördüncü, Hindistan beşinci, Avustralya altıncı, Endonezya yedinci, Belçika sekizinci, İsviçre 10. sıradadır ve aradaki bir cemaat daha vardır. Para bakımından geçen sene mukabil en fazla çoğalma 3 cemaati olmuştur. Avustralya'da 42,5, Hindistan'da 31,5 ve Endonezya'da 25 küsür. Fransa, Norveç ve Türkiye dahi bu sene maşallah çok fazla para verdiler. Kişisel para vermek bakımından Amerika birincidir. Tabii ki topluca çanda bakımından ikinci derecededir ama Pakistan'dan sonra eğer bakılırsa bu Pakistan eğer sayarsak 3. derecededir. Fakat kişisel çanda bakımından birinci derecededir. 88 fund çanda oluyor. İsviçre 55, sterlinden daha fazla. İngiltere aşağı yukarı 40, Belçika 39, Kanada 32 hemen hemen fund sterlin. Bu sene sayıya dahi katılanlara dahi dikkat çekilmiştir. Allah-u Teala'nın lütfuyla Afrika ülkeleri özellikle dikkat etmişlerdir ve katılanların tam sayısında 1 milyon küsürdür. Geçen sene 600 bin idi. 300 bin insan daha fazla Vakf-ı Cedid çanda verenlerin arasına katılmışlardır maşallah. Asıl budur. Katılanlara izafe edelim ki herkesin imanı çoğalsın. Bu da imanın bir parçasıdır. Katıllarda Nijerya birinci derecededir. İkincisi Gana'dır. Sonra Gana, Benin, Ivory Coast. Sonra küçük cemaatler vardır. Guinea Conakry, Togo vesaire. Sonra Afrika dışında diğer ülkelerde
Almanya ve İngiltere en fazla çoğaltma göstermişlerdir. Bu sene birinci defede Kebabir dayı biraz orada belli bir şekilde ortaya çıktılar. Afrika'da toplum para bakımından birinci 5 cemaat, birincisi Gana, Allah-u Teala lütfetsin bu onuru daima korusunlar. İkincisi Nijerya, üçüncüsü Mauritius, dördüncü Burkina Faso, beşincisi Fil Dişi Sahili. Pakistan'ın 3 cemaatinde birincisi Lahore, ikincisi Rabwa, üçüncüsü Karachi. Erkeklerde illerin durumu Rawalpindi birinci derece, sonra İslamabad, sonra Faisalabad, Sheikhupura, Gujranwala, Umarkot, Gujarat, Narowal, Hyderabad ve Sangar. Çocuklarda, atfalda 3 büyük cemaat de birinci Lahore, Karachi 2, Rabwa 3. Atfalda iller bakımından birincisi Rawalpindi, sonra İslamabad, sonra Faisalabad, Umarkot dahi fakir bir ildir fakat Allah-u Teala'nın lütfuyla fedakarlıkta ileri adım atıyorlar. Sonra Hyderabad, Bahawalpur, Okara, Dera Ghazi Khan. Toplum geliş bakımından cemaatin ilk cemaati Rains Park, İngiltere'nin Birmingham West, ikincisi sonra Worcester Park, sonra New Malden, West Croydon, Birmingham Central, Baitul Futuh, sonra Gillingham, Alsfield ve Wimbledon. Bu 10 cemaattir. Para bakımından İngiltere'nin 5 regionu, birincisi Midland, sonra South Region, sonra London, sonra Middlesex, sonra North East. Para bakımından Amerika'nın ilk 5 cemaati Los Angeles, Silicon Valley ikinci, Detroit, Seattle, Chicago West. Para bakımından Almanya'nın regionları Hamburg maşallah ileri adım atıyor. Birinci derecede Frankfurt ikinci, Gross-Gerau, sonra Darmstadt, Wiesbaden, Mainfranken, Hessen West, Nordrhein, Hessen-Mitte ve Baden. Para bakımından cemaatin ilk cemaatleri Göteborg, Hannover, Friedberg, Gensheim, Heidelberg, Fulda, Bensheim, Weingarten ve Mainfranken. Atfal çocukları bakımından Kanada'nın 5 cemaati Calgary, Village South, Edmonton, Surrey East. Para bakımından İngiltere'nin Kerala, birinci derecede Tamil Nadu, Jammu Kashmir, Andhra Pradesh, West Bengal, Karnataka, Odisha, Qadian, Punjab, Uttar Pradesh, Maharashtra ve Delhi. Hindistan'ın cemaatleri Coimbatore birinci, Calicut ikinci, Kerala, Kannur Town, Qadian, Hyderabad, Kolkata, Kangari, Chennai, Bangalore ve Rishinagar. Allah-u Teala bütün fedakarlık yapanların mallarını bereket versinlerine. Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam der ki Allah-u Teala'nın kulları dini dünyadan üstün tutarlar. Allah-u Teala rafet gösterir ve sevgi gösterir. Vallahu raufun bil ibad demiştir. Bu öyle insanlardır ki kendi hayatlarını Allah-u Teala'nın verdiği hayatı Allah-u Teala'nın yolunda vakfederler ve kendi canlarını Allah-u Teala'nın yolunda feda ederler, mallarını Allah yolunda feda ederler. Onun lütfu sayarlar, bir saadet sayarlar. Ama dünyanın mallarına bir gaye edinenler Allah-u Teala dine bakmazlar. Gerçek İslam budur ki Allah-u Teala'nın yolunda insan bütün kuvvetiyle insan hayat olduğu müddetçe vakfetsin ve hayat-ı tayyibeye varis olsun. Allah-u Teala lütfetsin. Biz Allah yolunda her çeşit fedakarlık yapmak konusunda ileri adım atanlardan olalım. Bunun dışında bir dua rica ediyorum. Libya'da bugünlerde durum çok kötüdür.
hükümet orada yoktur. Her bölgede टॉर्चर भी दिया जा रहा है बारह bazı yönetimler vardır ve bizim Ahmedilerleri yok, yakalamışlardır. Bazı yerlerden bilgi edindik, onları eziyet ediyorlar. खासतौर Polis onları yakalayarak ulemaların söylemesi üzerine hapse atmışlardır ve bizim orada Ahmediler sıkıntı içindedirler. Gayrı Libyalılar, Allah-u Teala onlara bıraktırsın ve onlar için kolay göstersin. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر